Prince se sređuju na sve strane. Stvarno lijepo. Evo, tu se plaća vozića, ovo je danas nama, sada se ne uzamo. Da, evo tako da. Ne znam, jeste bili drugari. Možda će kasnije. Sigurno mi njena došla puno. Jasno. Ono koriš. Tako, da uzmu. Da. Da. Jest. Nećemo proći kraj noge, ne. Samo sad Markanova stanca. Bingo. Plavi voz, turistički. Stvarno lijepa stvar. Našeg gradonačelnika koji je ovo inicirao. I dva bi bila ovdje potrebna. Koliko je djeci. Ajmo!